Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Вести интервью. Пирӗн студи хӑни паян Чӑваш кино студипе электронлӑ документсен патшалӑх архивӗн директорӗ Андрей Абдюшев. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Андрей Николаевич, Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Паллах, эпир ӑна халӑхпа пӗрле анлӑ уявлаймарӑмӑр. Ҫапах та сахал мар ӗҫ тунӑ. Чӑваш кино тӳпи те ку ӗҫре пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине пӗлетӗп. Республика юбилейне халалласа мӗнле ӗҫсем тунипе паллаштарӑр-ха? Халь ӳкеретпӗр кӗске документлӑ фильмсем, вырӑсла хроника теҫҫӗ вӗсене, хроникӑллӑ фильмсем. Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнӑ ятпа эпир икӗ виҫӗ проект хатӗрлерӗмӗр. Вӗсенчен пӗри вӑл Чӑваш Ене фотосӑнӳкерчӗксемпе паллаштарни. Вырӑсла каласан чӑваш фотообъективӗ. Тата Чӑваш автономи облаҫне халалласа вунӑ фильм эпир кӑтартрӑмӑр хамӑр сайтсем ҫинче. Ҫак фильмсенчен пӗри вӑл Александр Герасимов режиссерӑн фильмӗ Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарни. Ҫак фильм никӗсӗнче эпир кӑтартнӑ чӑваш халӑхӗн историне 1920 ҫултан пуҫласа. Паллах, ҫак 20 ҫул хыҫҫӑн республикӑра пирӗн йышӑну пулнӑ пӗрремӗш официаллӑ символсем, пӗрремӗш конституци ҫав вӑхӑтра. Фильм истори пуянлӑхӗпе паллаштарнипе питӗ паллӑ. Вӑл профессионал историксем валли кӑна мар, а шкул ачисем валли те, ытти ҫынсем валли те питӗ кирлӗ пулать ҫак фильм. Унта пӗр кӑтартатпӑр хальхи самантчен пирӗн республика мӗнле аталаннӑ пирки. Унта культура та пур, истори те пур, вӗренӳ те пайӗ пур. Унта веҫ пур истори, республика истори пирки. Заводсем мӗнле аталаннӑ пирки. Пек кӑтартнӑ пур унта. Чӑваш Республикӑри паллӑ ҫитӗнӳсем мӗнле пулнисем, ГЭС тунисем, трактор заводне тунисем унта веҫ эпир кӑтартнӑ. Паллӑ ҫынсене кӑтартнӑ. Кӑшӑсем пирӗн историнче палӑрса юлнӑ. Кӑҫал тата пирӗн ҫӗршывра Астӑвӑмпа мухтав ҫулталӑкӗ. Ку, паллах, Аслӑ Ҫӗнтерӳ юбилейӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫак паллӑ пулӑма халалланӑ ӗҫсем сирӗн мӗнлерех пыраҫҫӗ? Эпир хаваспах ҫак ҫулта хутшӑнтӑмӑр, паллах. Пирӗн киностудире пӗлтересшӗн пур икӗ кинозал. Эпир вӗсене шкул ачисемпе унта ӗҫлерӗмӗр, кӑтартрӑмӑр хамӑрӑн паллӑ фильмсене. Паллах, вӑрҫӑ пирки кӑтартрӑмӑр фильмсем. Тата шкул ачисем пирӗн пата килейман, эпир вӗсем патне хамӑр тухрӑмӑр. Пирӗн пур киномобиль. Ҫав киномобильпе пулӑшнипе пӗр тӗрлӗ вырӑнта фильмсем кӑтартма пултаратпӑр. Тӗрлӗ района ҫитсе? Тӗрлӗ района ҫитнӗ эпир. Тепӗр ӗҫ вӑл тыл ветерансемпе ӗҫлени. Пирӗн проект ячӗ вӑл кунта кашни аслӑ ҫӗнтерӳн пайӗ. Эпир ҫӳрерӗмӗр республика тӑрӑх. Пирӗн ӗҫтешсем кашни кунах тухрӗҫ ялсенче ветерансемпе ӗҫлерӗмӗр эпир, интервью илтӗмӗр вӗсенчен. Вӗсен докуменчӗсене копи туса илтӗмӗр, сӑнӳкерчӗксене илтӗмӗр, фотографисене турӑмӑр. Ҫав аса илӳсенчен кайран эпир турӑмӑр ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗш число валли пысӑках мар фильм ӳкертӗмӗр. Ҫак фильм никӗсӗнче эпир ҫак аса илӳсене хутӑмӑр ветерансене. Фильм пысӑках мар пулчӗ, паллах, вӑл ҫынсене интереслӗ пулчӗ. Хаваспа пӑхрӗҫ ӑна. Фильм ячӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсен аса илӗвӗ. Ҫак фильмсене пӗр кӗшӗсене халь паллӑ тӑвап, хам интервьюра тата ыттисем те. Вӗсем пирӗн патра пурӑнаҫҫӗ ӗмӗрлӗхех. Унсӑр пуҫне Чӑвашкино кӑҫал тата мӗнле фильмсем ӳкерет? Пысӑкрах проектсемпе паллаштарма ыйтатӑп. Кӑҫал пӗрремӗш хут ӳкеретпӗр илемлӗ фильм. Вӑл пирӗн хутӑш пулать, илемлӗ документлӑ фильм пулать вӑл. Анчах вӑл пулать тулли метр теҫҫӗ ӑна. Вӑл сехет ытла пулать пирӗн. Унӑн ячӗ вырӑсла «Тайна древней Волги», чӑвашла каласан «Авалхи Атӑл вӑрттӑнлӑхӗ». Ун режиссерӗ Юрий Сергеев, Чӑваш Енре паллӑ вӑл питӗ режиссер, ҫамрӑк режиссер. Питӗ пултаруллӑ режиссер вӑл. Ҫак фильме кӗретпӗр. Ку фильмре пӗр каласшӑн пирӗн халӑхӑн авалхи истори пирки, пулхар истори пирки. Тата паллах эпир урӑх фильмсем ӳкеретпӗр. Тепӗр фильм вӑл пирӗн «Хурҫӑ шанчӑк». Урӑхла каласан вӑл вырӑсла «Стальная вера». Хӗрлӗ тинӗс хушшинче фильмӑн малаллахи пайӗ пулать вӑл. Ҫак фильмсем вӗсем пулаҫҫӗ, тулли метр пулаҫҫӗ, паллӑ турӑм ӗнтӗ. Илемлӗ фильмсем пулаҫҫӗ. Кун пек фильмсем малтанчен пӗр ӳкермен. Тата эпир ӳкересшӗн кӗске метрлӑ фильмсем, хроникӑллӑ фильмсем. Паллах, пӗтӗм плеч кӑҫал республикӑра пӗр чыслатпӑр ҫураллӑ ҫул. Ҫуралнине Николай Ашмарина пирӗн паллӑ ентеш. Ун пирки пӗр фильм кӗретпӗр кӑҫал. Тата Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине сакӑрмӗш ҫул тултарнӑ ятпа халанине эпир ӳкеретпӗр тулли метрлӑ фильм. Ку фильма эпир тӑваш илемлӗ фильм пек. Паллах, съемкӑсене пуҫласшӑн пӗр ку уйӑхра. Тӗллевсем пысӑк, савӑнтараҫҫӗ. 90 ытла ҫул каялла пуҫарса янӑ чӑваш кино чылай вӑхӑт ӗҫлемесӗр тӑнӑ хыҫҫӑн халӗ курӑмлӑ ӗҫсем тума пуҫларӗ теме пулать. Ҫапла вӗт? Чӑнах та, чӑваш кино пирӗн тӑватӑ ҫул каялла анчах ӗҫлеме пуҫларӗ ҫӗнӗрен. Ку вӑхӑт кӗске вӑл. Ҫын валли те кӗске, организаци валли вӑл пушшех питӗ кӗске вӑхӑт. Анчах та эпир ҫак вӑхӑтра ӳкертӗмӗр 20 ытла кинокартина. Шутлатӑп, ку сахал ӗҫ мар. Ку пысӑк ӗҫ. Ҫак ӗҫре тӑрӑшакансем халь республикӑра сахал мар теме юрать-и? Ҫапла, кино тӑвакансем пирӗн киностуди кӑна мар, Чӑваш кино тата пирӗн пур Чӑваш Республикин кинематографистсен пӗрлешӗвӗ. Унта пирӗн паллӑ режиссерсем пур. Юрий Сергеевна Баладуров, Марат Никитин, Юрий Спиридонов, Марина Корягина тата ыттисем те. Пирӗн нумай режиссерсем Чӑваш Енре. Паллах, ҫамрӑксем те халь ӳссе пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата ҫулсерен ҫӗнӗ режиссерсем пирӗн палӑрса пыраҫҫӗ республикӑра. Ҫакна эпир республикӑра иртекен Пӗтӗм чӑвашсен кинофестивальне хутшӑнакансен шучӗ ӳсни пынипе палӑртса хӑварма пултаратпӑр. Асам пирки калатӑр. Ку вӑл кинофестиваль асам. Илемлӗ фильмсене укҫа-тенкӗсӗр ӳкерме паллах йывӑр. Патшалӑх пулӑшӑвӗ мӗнле пек? Пирӗн хальхи вӑхӑтра патшалӑх пулӑшӑвӗ питӗ пысӑк. Пире Чӑваш автономи облаҫӗ ҫӗршыв тултарнине ӳкерме 17 миллион тенкӗ укҫа панӑ. Ҫак укҫапа эпир фильмсем ӳкеретпӗр. Паллӑ турӑм ӗнтӗ, эпир 20 фильм ӳкертӗмӗр. Кӑҫал эпир ӳкеретпӗр икӗ-виҫӗ фильм. Вӗсенче пӗрне паллӑ турӑм маларах. Вӑл авалхи Атӑл вӑрттӑнлӑхӗ. Режиссер Юрий Сергеев. Эпир ку фильма кӗреш илемлӗ фильм пек. Ҫак фильмӑн кӗске ролик теҫҫӗ пур вӑл YouTube каналта вырнаҫтарнӑ ӑна. Ҫынсем пӑхма пултараҫҫӗ ҫак фильм мӗнле малалла пуласси пирки. Тата эпир ҫак уявсене халалласа пӗлтӗр ӳкертӗмӗр Шупашкар фильм. Эпир ӑна нумаях пулмасть вырнаҫтартӑмӑр хамӑрӑн канал ҫинче, YouTube канал ҫинче, Инстаграмра тата ытти ресурссенче. Ку картинӑра эпир Шупашкар хули мӗнле пулса кайнӑ пирки тӗрлӗ версисем кӑтартатпӑр. Картина, паллах, килӗшет, ученӑйсене те вӑл килӗшет, школ ачисене те. Тата ҫакна уйрӑм палӑртса хӑварасшӑн. Эпир нумаях пулмасть илтӗмӗр ҫӗнӗ оборудовани, кинооборудовани. Унта пирӗн сасӑ та пур, камерӑсем те пур. Ӗҫлеме пирӗн халь май малла пулать. Ҫавӑнпа та патшалӑха татӑвӑч калас килет. Ҫак тӗллев валли пире 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ оборудовани илесси пирки. Тата эпир кӑҫал туса пӗтересшӗн хамӑрӑн павильона, ҫавӑнта эпир ӳкересшӗн хамӑр передачӑсене. Артистсемпе, кино енӗпе, кам ӗҫлекен ҫынсемпе тӗл пуласшӑн. Тавах сире, Андрей Николаевич, чӑваш кино кун-ҫулӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа панӑшӑн ҫак яваплӑ ӗҫре сире ӑнӑҫу сунас килет. Тавтапуҫ сире чӗннӗшӗн. Интервью вӗҫличчен эп ҫакна палӑрса хӑварасшӑн мана май пулсан. Пирӗн кӑҫал Чӑваш патшалӑх регистрӗн архивӗ тултарчӗ 85 ҫул. Пирӗн ӗҫтешсене эпӗ сывлӑх сунасшӑн. Вӗсен ӗҫӗнче пӗрмаях пултӑр ырӑ кунсем. Ҫапла. Сирӗн салансем ҫумне эпир те хутшӑнатпӑр. Хальхи истори архивне 85 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатпӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Телекуравҫӑсене аса илтеретӗп. Пирӗн студире паян Чӑваш кино студипе электронлӑ документсен патшалӑх архивӗн ертӳҫи Андрей Абдюшев пулчӗ. Сывӑ пулӑр!